Belai khe wana machisa kaisa gothona class 4 o porinai umor kasugya cherai khoroksa bahai khe kotok sori thui mankha. Sachung da thwikya bui bai bwtharjakha. Amono jotoni khao swngmung achaijak. Yang thwngnai cherai ni buma buphachong sajala no kwmajagui chiro khogui kablajak. Hadi khai salani moni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel no paiya. Aw norok nugkha na koktwma rogo tai news channel rogo thangnai 10 tarik June ni 2024 salmari o class 4 o porinai John Jomatia mungui khoroksa cherai hostel o kotok sorjakha kwthui mano hwnwi. A news rok no nugui lukurok uanajakha tai swngmung twisa laikha. Class 4 o pori tongnai umor kasugya cherai bahai khe sachung bahai khe kotok sori thui mankha naki bui bai bwtharjaka hwnwi. Yang phasing buma buphachong khai sajala khoroksa kwmajagui chiro khogui kablajak tai saka borok bongni bwsajala kotok sori thui maya cherai si kubung cherai bahai khe thui manai hwnwi. Tai kok silchamung rwkha hostel naikani khainai Rajesh Devarma no. Bini naikani bai se bongni cherai no hostel o kwlango hwnkhe bahai khe bongni cherai kotok sori thui mankha. Hostel o so kunu kisu wngkha na boso kunu kisu khaikena hinui kok silchamung rwkha. Aw jodi cherai no hostel o kiri sokoro khlai kunu kisu khaikhe police rok kaham khe investigation khaina wngthu oro kubuljak dusi manjak khe borok no sasti rwna wngthu. O gothona nugkhai belai no wanathai kwlaiyo chini. Jodi o cherai sachung no suicide khaikhe class 4 o pori tongnai cherai khoroksani bokhorogo se amtwui hai rok uansukmung rok phaio hwnkhe uansuk naisingdi borok boro nugui swrwng boroni khwna boroni nug. Amoni bagui no ang joto parents rok no sana ochungo nokni cherai rok no kisa naikani rok khaiui tonidi. Tamoni hinkhe tabukni cherai rok borokni umor ni swlai borok siwi phaiui rwgo. Borok joto kisu mobile ni madhyamtwi nugui tongo tai okra chakra rokni tomung chamung no nugui bo borok swrwngo. O kok kwchar bai no ang ani video no ma pari swnai. Norok ani channel no chajakbaiba ani channel no subscribe khaina tapukdi.